E situacion lamentabel cu nos ta aden actualmente na Aruba, esta cu un biaha mas bo ta ripara cu ta keda persisti cu ainda nos tin un caminda pa cana. Realidad ta cu na tur momento e gobierno ki mester a involucra nos, pero cu nan no sa e concepto, prome cu nan a tuma decision y esaki no a tuma lugar na ningun momento. Des e epco aki mi ta sinti cu nos a haya razon, nos a subraya Kiko ta e importancia? Nos a haya e sosten. Nos a haya sosten mediante di hendenan ku ta vociferá opinionnan profesional, pero tambe nos ta haya e rason kaminda nos a bisa, nos a referí na desishonnan den pasado i ku n'e momentonan aki ta nos gobièrnu a faya. Ami a kompartí ku koleganan di Hulanda ku mi ta haya ku gobièrnu di Hulanda tambe a faya. Paso nan mester a puntra gobierno di Aruba ora el a yega, bo a consulta cu bo parlamento, bo tin consensus di bo parlamento, bo tin un mocion pa mustra mi caminda bo a haya e instruccion aki specificamente of bo tin un carta oficial caminda ta poni cu bo a haya e consensus aki y ambos contesta ta no. Desde ora ey pregunta ta, ambos banda a faya, pregunta ta kico parlamento di Aruba ta bay haci? Ora nos yega Aruba bek, pasobra realidad ta tambe, nos a keda puntra na voorzitter di parlamento aki na Aruba, na Hulanda, ki dia e reunion ta bay tuma lugar. Anto el a contesta cu mane nos yega cas e siman siguiente e reunion ta bay tuma lugar. Tuma gusta e pregunta di un colega di Corsou cu a puntr'e, kico ta e sentido ainda di e reunion aki, mirando cu bo gobierno ya a entreg'e? Anto mi a bisa e voorzitter. Ba mira kiko m'a referí na dje? Hendenan di eksperensia, hendenan di konosementu ta bisa bo, ba bai pas nos. I nos no por usa instrumento parlamentario mas pa loke ta trata e Consensus Rijkswet aki. Pero ya, e debate ta bai keda hibá i mi ta spera pa loke ta trata proseso, tur ku ta forma parti di delegashon di Aruba akinan na Hulanda, awor si tin ku aseptá ku e proseso no tabata korekto. Awor si nan ke persistí ainda ku anos ta bai tin momento parlamentario, e ora si mi no ta komprendé mas.